Dèyaq gø nv̀mvchvng rì e mvrà vl vsvng mø̀íni mvkv́m vsvng nøt mvcø̀n kadø íe wa lòng dvdvmlv́m wàí. Yadang nvng cing dø dèni Gvray kaq noqshàì we rvcv́ngcèrìí nø Gvray mòngkà kèní vwálshá bǿshà iwe téwa shá lúnlv́m rvt dvdvm rǿnlv́m rvt shø̀nlv́m íe. Yeremi 17 tut 9 ciq taq vsvng nøt mvcø̀n nø shvngbe mvdv̀m dvgoqe wa lòng vzv̀ng gø távpshà akvt gø shø̀n nì we íe. Vsvng kaq yùmlv́m nøt v̄le wedø í nøt mvcø̀n kaq dvban mvngutshì vsvng mvcø̀n nvrø̀m svng kagǿí cíngrál mvngutshì wa nø weciq mòngkà taq báe. Vrá Gvray mvsháò mvnoq mvkv́mshì rìí nø dvda mò we tiqpv̀n wà lú ngò we tiqdang yadø gvzá yvk we v̄le. Tiqdv́ng vsvng mvdv̀mø dv́ngkèlv́m vmuqmømlv́m yùmømlv́m vrá vdè màdá nø lún mvyǿ lòng lòng kvt nø røtshì ke mvlún lú ngò kvt nø ènvm ma ngà wa longe. Mvnv́m gø mvnvm maò wv̄nshì gø røtke mvlú nò kèní nø welòng dvpø̀ mø̀íni vpǿ we dvrè welòng kaq mvyø̀ ní kǿ lún høq dvzaqshì we nøt v̄le. Yadø í lòng nø cáng Satan pè mvgvm màshvla we laqyà nøt mvcø̀n íe. Wervtnø vkǿ laqyà mvgvm màshvla we laqyà nø cáng Satan pèí gvzv̀m we íe wa lòng mòngkà kèní chaqdvp shá ràe. We mvdv̀mø nø ang vdè vdá mvyǿ lún mvyǿ lòng mvlún lú ngò kvt nø vsvng dvrè kaq màdvrá dø kø̄ we dvmyaq daiq we íe. Vdè nø màdvzaqshìshaq bv̀nlì màwáshaq vwá wa dø lún mvyǿ we vdá mvyǿ we nø tní vsvng dvrè kø̄ we yùmvm we vyà nø lushì we gvcvt angpv̀npv̀n láò nø v́m mvyǿ lún mvyǿ we nøt vl we íe. Wervtnø Yeremi 17 tut 11 ciq taq màdvrá dø pø̀ lú nò gǿ nø vdèí màlǿmshaq lø̀mrì svng kalø̀mrì svng bø̄ mò we bvzū cā dø íe wae. Pø̀ werì nø ang lvpat tiqtuq ní bevm nø lv̀ngdø̀m taq wegǿ nø angdál vpo longe wa kà shø̀ nòe. Mòngkà taq dèni kadø wáshìlv́m kapà v́mlv́m nvpshá ngí kapà v́mlv́m lv́nglv́m wa nø v́mlv́m aqlv́m rì taq nøt mèdèshànøngni Gvrayí mv́n yà ngà we zømwàng nìnà cā bvløng bvlang rì svng èyv̀ngnøng le wa nø shvngøtne. Angmaq nø rvmá hv́ng gø mvwashì v́lrà chø̀m gø màdá ínìgø angmaq angkàng pè Gvrayí shàá mòe. Vcún vcù ngò we íe wa nø Mati 6 tut 25 kèní 31 ciq vdóng taq shèngø nì we íe. Nøngmaqí nv̀nnv̀n røì táì we mòngkà rì íe. Yadø kapà v́mlv́m kadø wàlv́m wáshìlv́m wárì taq dvzaq dvkv́ngshì nø láò nvrø̀m dvbúmshì we nø Mati 6 tut 32 ciq taq Gvray kaq mvnoq mvkv́m rì mv̀ng nø góng dvgishì nø yarì láò we íe wae. Nøngmaq rvcv́ngcèrì vtoshì nø vlǿmshì rà nø muqlàng taq laq mò namaq nvpè í nø namaq èrànøng rì shvngbe namaq zǿm èdv̀ngnøng we vsháshaq íe. Mati 6 tut 32 ciq yv́ng rø̀ lúnshìe. Inìnø nøngmaq rvcv́ngcèrì nøt nø kadø wáshì ràe. Mati 6 tut 33 ciq taq shø̀n bǿshà dø ang móngdàn nvng angò døngman lòng svng vzv̀ng vlá ràe. Wekvt namaq èrànøng shvngbe rvma daqìe wa kà nø kàdv́n vl we íe. Inìnø yaciq mòngkà svng kadø kv́m ràe ma, kadø lv́ng ràe ma, bv̀nlì màwá v́l ràe ma, kadø íe. Yadø wáshì ràe ma, mø̀íe cúnshàì lvpat taq shvlá wa bv̀nlì taq shagóng dvpvt gvzà dvzaqshì nø shvla we bv̀nlì wá ràe. Weyv́ngø Gvray kaq màlønshì dø kv́m ràe, vlǿmshì ràe. Wekvt nà vdèí èwàò bv̀nlì taq gvrayí shvmána we shvbǿnà we nøt shø̀mlv́m èlún lú ngòe wa kà íe. Yayv́ngø gvray kaq mvkv́mrì nvng kv́mrì nøt mvcø̀n màbóng vsháí we chaqdap yaciq mòngkà kèní shá lú nì we íe. Wervtnø gvray mòngkà kaq mvkv́m we mvnoqshì we vsvng rìí láò dø dvda mò dø wáshì mvdaq v́l mvdaq. Gvray ang shòng we nø kapà íe wa lòng yv́ng shá ràe wa nø mòngkàí shèngø nì dø cúnshì laq lú ni wa nø vrì ngì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngkà ìshøt kagǿ mvdv̀m gø laq tuq daq pà mvrá.